James Hanse ke Japan APHL Seatum non kewangji thangthangnifai ingkora trok siarni East Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dimahasau District Kethom Chingrum pen rally kapado Japan Diphua rongso pialong APHLC NGO lapen KSA Chingrum si kapache thang Japan Rally for Autonomous State pu tar pangthek ketarpon Bangso rally mate armu chejeng kapado ponjia dim lake Diphua rongso pi Hithia long si thang ni phai ingkora trok siarni por phai kepen pangcheng pon poputa James Hanse pen pherangkya thingno nang pachini tu lapen aluhi sarpo aman pen kacho phapon lake Karbenglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang lapen Karbenglo Autonomous Council MP Amar Singh Tiso lapen Karbenglo Autonomous Council along EM MAC MLA do anaphanta phapon puta than pachini pon Lapen bangso rally mate armu chejeng kapado nang kok alam theke article 244A kapachun vekjia phansi padopon lo puta lamthe pachini pon lapen thang ni phai ingkora trok siarni rally kapado ponjia hot article 244A pachun vekjia lam chak nang chipi petike armu chejeng ke hang kataram ington pon pe puta APHLC James Hanse pen pherangkya thingno nang pachini tu APHLC NGO atumahin pen East Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dimahasau long kedo an armu atuma phanta thang ni phai ingkora trok siarni rally along nangkachetong dun pejia phansi chuning patupo ne tumaso postering a program ate asai pinik en mada kedeng ponalam thekela poilo non gewangji labang so chiklo tarik ingkor trok siarni nildum dak rally pedo ponji ladak East Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dimahasau district thom chingrum petpen ditum dak armu mate rally pedo ponji posi Pidi pen laso paje thang Japan lasel laso postering itum sayang deng kedeng pon lo adim la kedeng itum pecik lo ladak difu hitia lo amat la post office la pen la KSA KC la bangso ke la so dak se itum la so areli pedo ponji apora bangke tarik apora bangke baji kepen bangso sai kedeng ke songpan pen la song menang nono mat ke neto ma song bangke nerke pada sirke ban bagdodi lapen apa same kaprek asong tum same nang kirap dong ye polam thedo same nona mari tum ke tok ponda ka bangke la song sirke ben tum dak dolo pangpon bakal muga cetong je ning ke cedo nile tum pacetong o jike ning hang oe atepi ma kado ka we same nona mar ke dode ke hope tangka poisa ke doko pena joksi ditum phawe seta bangsuri po bak tum apon po an bak doji bangso rally long pinya lohi sar puason ke apon do ma janali tum song muni tum si dekati la laso bang niltum nona mar ka chingi bom bangke kado we political party mantum hang peji dak BJP panahangji Congress panahangji lapen SSC ke tum long masido rapet lo CBML doji lasong thaksi organization tum dopik lang KSA tum da wangji lapen lasong thaksi kaprek ka song tamen tum chupa ponji lapen Dimahasau Autonomous Council alang tum pan moten tum chingki lo alang tum same moden nge tong nung ki pusi patum tum over telephone be chingki long hadak pen same aluhi ahisab ang tum na wangi lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang pasem minum chopaji labang so mailo nangkang ni dun Japan lapen member of parliament mate MP akihai Omor Singh ti so panta minum chopaji ni tu labang so Hemprek ke hang ahok Hemprek ke hang lo chinglum pet lo pula bang so alam kapaciti dun Japan alang lipan sabe minum choponji lapen dak executive members on panta chopaponji lapen dak board chairman tu mana paponji MSC tu mana paponji pada kaprek apanda ni tu paponji la moso bailo bangso rally pen ajong nang tum tin pura lo ki pije pan ka tisik to laso bangin tum jisik tang dolo lapen labang so pin pura lo bangin tum pibek po lapen itum la sonsi tokji labang so Karbi Anglong Autonomous Council pen Dimahasau Autonomous Council la council ini same alang tum session chipapasi bill chipapasi autonomous state mate article 244A implement vek nang jipo alang tum mantu madiman doji dapen alang tum cetok tik take labang solo nil tum anglo one way tik take halabang so arelia ni tari tum surte pusi di tum dak cepai pondelo alang tum hin pen commitment do vek ni je central government apan state government apan non ke hang bom matu apan autonomous state article 244A implement vek nang jipo alang tum nil tum pateng no si memorandum madalang tum session ba chipa pass alo nil tum pandang pipete ni tum la soni la sore liani ni tum ada baji kepen ni tum dak chesong bompo hang bon bompo la penal tum pen isia commitment isia law isia documents nang pipete ke ni tum ke furtelo